as if isijolo besingekho nzima enough fondini kubekho izimenqe ezifana nolusanda aba umuntu abene-demands afuna uzozenza i-installment apha kuwe ebudaleni. Hey abanye abantu abanantloni kodwa mani phofu kudanda nixelela mna ngabasisi niyamva nje lo ukubetha kolwimi okuba ya kudala kwathiwa mna apha akungoku yi-full time job ujona naba bantu badala kaloku funeka uzazi uba uzawuba into yonke ba uyipartner phinde futhi ube yi-father figure kwalapha kulo mntu uyi-one funeka ukwazi umamela because sometimes uzawutrithwa njengomntana kwawena umama weboys iboss yalapha baneengxaki ezinintsi ke funeka ube supportive emotionally financially jonga le jani oke biphume endlini ngo-4 ekuseni izawubuya ngo-8 gqiba iphakelwe umvubo endlini elaa xesha ilindwe ngu-fuck me hard apha erumini ozawukhala ngoo-come and keep going kodwa yena oko bengqenqe phaa kulaa couch eposta osabawel no indoda funeka ithi indoda mayibe thobela iphi dick print but ke ngabantu nabo shema basisapho bebadala benjalo jolani bafethu as long as nilani happy cha